wari asigi mamingna Rajkumargi marup isingda leibi nga nupi. Wari asibu ibirakpa Pepe. Wari asi thaina matam amagini. Matam asida malemgi mafam amada yamna chawba pat ama leirami. Pat asi malemda leiriba pat singdagi yamna tonganba masak mawong ama tawri. Pat asida malemda phangba ngamdaba jiba kaya amasu phangba ngamli. Adubu hairiba pat asi miyoiba kauba aikoina matam kuinadagi khalaktuna lakhi. Adubu hairiba pat asi miyoiba kauba aikoina matam kuinadagi khalaktuna talakhi. Adu moinuma kana amatana pat asibu ngasi phawba khudum chanba ngamlamde. Hairiba pat asibu miyoiba kauba aikoina ngasi phawbada khudum chanba ngamdriba asigi maramdi pat asida leiba lairembi mahaknane. Lairembi asi matik maya yamna chelami. Lairembi asigi saklon asi miyamna hainariba mi tangkhai nga tangkhai haibadu oirami. Aduga lairembi asi masak matau yamna phazarami. Mahaki ing lauba phazaraba saktam adu ubada kana amatana mitpham hongba ngamloi. Adubu lairembi asi ngasi phawba kana amagi mamangda tholaktri. Aduga amana lairembi asida hauriba samsing aduni. Khwaidagi ngakpa hairiba mahaki samsing adu machu makhal taret oirami. Aduga karigumba mahakna magi phazaraba nungsiraba khonjal aduna isai saklaklaga magi samsing adu maingala mangalaklami. Amasung samsing aduna adumna tawrakpa matamdadi kanagumba amagi asokpa apanba khudingmak magi makhut aduna magi samsing adubu pairaga soklaba mafam aduna nanba matamda sokliba mafam adu khudakta hanagumna karisu tawdaba amagumna phahanba ngamlami. Adubu lairembi asigi asonba mafam amasu leirami. Madudi lairembi asina adumna tawriba makhai mahaki masa adudi sum sontaraklami. Hairiba lairembi asigi mamingna Laijalembi haina kaurami. Laijalembi padaya aduda tawba apipa phumdi macha amada phamlaga pad aduda leiba ngasing aduga wari tawri. Laijalembi magi manak nakna leiriba ngamu aduda yenglaga asumna kaurai. Ita ngamu sing adushu Laijalembi da yenglakli aduga makhoigi marolda asumna hairai. Dai ita kari haige. Nakhoidi malemgi mafam khuding ayamba chatpa yabanina loina chalamlaniko. Ado aidi pada sidagi nongmata chatpa yadabanina pada sigi wangmada leiba mafamsing ado amukta udri. Chale. Ado pada sida leibana hena pamjaida. Karigino ita moi taibang miyoiba singse mathibong yamna lawi. Aikoi isingda leiba jiba singase makhoina lang thaklaga pharaga loina. Maidabu yaiba wo tawraga chaba yaw thongba yaw. Hawi haiduna ne mabuk pena khubi chikhaiba makhai charibani. Masigi marakta hingna aikhoibu chabusu yauribani do. Kaisu leitena aduna ne aikhoidi patagi labna chaningba pokte. Makhoina adumna chabada ngamu aikhoise hojikti mutharakne. Aikhoigi sagaina te ipa ipu amata leisilaktre. Laijalembi karisu khomlakte ngamu aduna hairiba sing adu mahak adum tumina tari. Ngamu adu de namak sauna asumna makha taraklami. Makhoi suni ngamu aikhoinaga ngamba taramlabadine nungaigadabani. Karigumba aikhoinaga ne makhoi miyoibagumnaga thawramlaba. Makhoisu aikhoina ne moina aikhoibu chariba aduga chap manana charamgadabani. Aduga ne khangadabani. Ngamu adu wase hairaga machingadu aroibida tumthorakle. Aduga mamai aduso yamna sauna fet hairi. Laijalembidi ngamu aduna tawrakliba phibam adu ubada yamna hauna nokhalai. Ngamu adu Laijalembina adumna noklakpa aduna hena amuka saukhre. Laijalembi handakti tapna mahakna noklamba adu fathaduna wakhalamada tawduna leikre. Laijalembi wakhalda asumna khali. Pada sigi wangmase amuktangdi ai chatlaga yengni. Imana leiringai matamda wari leiramba. Pada sigi wangmalalaga leiba lamsingto yamna phazai hairambani. Adubu matam amada soknakiba akanba lana duna pada sigi wangmaladuna chatpa ngamdre. He miyoiba nakhoise imaga pabaga makhoina hairambado chumlibara. Asumna Laijalembina wakhalasi khalambadagi machinda tapna solai. Ai amuktang chatlaga kari leibano haibado yenglukike. Sumaina sum leido sarukti thokpa malakjarasani. Laijalembina matomta murum solibado ngamu aduna su tahore. Ngamu aduna taha asumna hairai.
ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯪ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ. ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕꯤꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯞꯄꯣ. ꯅꯪ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ. ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯆꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗꯣ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯁꯝꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯋꯥ, ꯀꯩ ꯈꯨꯐꯖꯅꯣ! ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ. ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯥꯖꯤꯡ, ꯉꯥꯁꯥꯡ, ꯉꯥꯄꯦꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯠ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯗꯕꯤꯈꯣ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤꯁꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯔꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯄꯤꯖꯗꯣꯏꯅꯦ. ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯌꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ? ꯋꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯌꯥꯏꯌꯦ. ꯁꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯣ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯧ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯨꯝꯕ ꯇꯜꯂꯤ. ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯣꯜꯂꯤꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ. ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅ? ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ?
Hay, ngaiko. Aikoina thagtuna thamba lang adudagi nathoktuna chelambasu yai. As, kanasu leitre, lao. Aidi chak lamana loi, chale he. Nakoi lehau kidro. Aikoina thagtuna thamliba lang ado, kana amatana tarai na nathoktuna chetpangam loiko. Hoine, itawna harise chume. Lao se, chana batose. Asumna makoi sing adu chatkre somdana kamdauri. Pari na nakna mafam aduda leirambana. Makol adu tabadagi laktuna yengba matamda Laijalembi na langda thuduna leiramba adu ubadagi mahak prap Laijalembi gi manakta chensili. Aduga Laijalembi bu lang adudagi thadokpire. Aduga mahakna Laijalembi bu mafam chaba amada puraktuna lakliba phattaba miyoi sing adudagi ngakthokpirami. Pari makoi sing aduna chatkrabada Laijalembi da tapna yenglai aduga asumna hairei. Pari na nahakanan matau kharamna mafam asida. Nangbu makoina ukrabadi nahakari oigani khangdabra. Laijalembi pari da yamna thawai tana yengjari aduga mahakso asumna tapna khumlai. Khangdi aidi mafam sida ngasina hanma lakpani. Pari Laijalembi na karisu khanglamdaba aduda mana chairuriba adu mahak yamna nungairaktre. Pari tapna Laijalembi da yenglai. Pari ngasai makhaidi Laijalembi gi sakpam adu thawaina yengsiludabani. Hujiti mahakna yengthorakpa matamdadi Laijalembi gi saktam adu parina adumak munna yengduna laikre. Pari khudak aduda Laijalembi bu nungsiba phawkre. Laijalembi bu pari gi thamoida lona nungsiba phawjarami. Laijalembi parina adumna sum yengduna leirakpa adu mahak ikairap tawduna tumina laithokduna laikre. Pari su tapna masadu laithorakle aduga Laijalembi da asumna hanglai. Ado nang kanano? Aidi nangumna tawba amukta ukidre. Ay mafam asidagi khara chalaga leiba para dugi lairembini. Para dubu matam pumbada aina ngakpi senbiribani. Adudi mafam asida kuina laigano. Karigumba aigi ipanik thawaina nangbu ukiba taradi nangi afaba oiroi. Aduna nang mafam asid thadoktuna nangi pana duda yamna thuna hankinaba tawse. Asumna Laijalembi bu parina tawraga magi pada du tamna chathankre. Numit asidagi hauna pari Laijalembi na leiriba pada duda toina laktuna Laijalembi ka unarami. Laijalembi so pari na toina mahaki manakta lakpa adu yamna haraujarami. Asumna matam khara haukre. Matamgi matungina pari amadi Laijalembi makhoyani asum nungsinarae. Amana amagi thamoibu hena masak khangnarakli. Pari amadi Laijalembi ngasiso thenglaba thajamagi mangalda ningaidana famlaga thajamabu yengduna leiri. Laijalembi parina purakliba hinaw adugi mathakta mahaksu kakhalai. Aduga parina famliba adugi nakanda tapna famtharai. Pari Laijalembi bu mamit kuptana yamna nungsina yengjari. Laijalembi su parida tapna yenglai aduga asumna kaurai. Pari tapna mangangnomlai. Hayutagi haibagi matawgum Laijalembi su tapna makha tarai. Aidi matam pumbada parasida leirakpani. Aduna malem asida leiba mahausagi phajaba khusemgi oiba phajaba amata khangdri udri. Aigi imana hinglingai matamda wari likiba khakta natana. Ado ngasidi nanga thengnarubana parasigi wangmada leiriba mafam kharadi uba phangjareko. Pari tapna nokmi tawduna aina nangbusidagi henba malemgi mafam khuding nongmudi soidana pudoini. Aduga malemgi phajaba singse mitpena yenghandoini. Laijalembi parigi wahai singanduda harauna momon nokli. Adubu tanja asida makhoi anina harauna momon minok taminaringai parigi mapa ningthau adugi manai anina makhoi anibu ukirami. Manai singadu lona marum amada leiraga asumna ngangnari. Manai amana is Rajkumar sidi. Hai konungda iningthaugi manakta chasi. Aduga yamna thuna pawase thamlusi. Kanana khangni iningthauno pawase yoholakpagi. Ivanida sana khawjaga piraklabadi. Hoine. Aidi ngasaidagi khanjaludine. Asumna manai ani dusu chatkre pari amadi Laijalembi di mafam adu maktada adu mak leihori. Manai ani du asum lakpana pari gi mapa ningthau adugi manak yaure. Aduga asumna makhoi ani gi maraktagi amana hairai. Iningthau gi ichanupa pari. Manai adu wase hairaga pari amadi Laijalembi makhoi ani na tahoriba makoina urakpasing adu parigi mapa ningthau aduda loina tamle. Mapa ningthau adu pawa si tabada yamna hauna noglai. Adubo hana leiramba
ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯄꯤꯈꯣ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯦꯁꯦ꯫ ꯏꯁ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯅꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯄꯪꯉꯤ, ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯒꯦꯝꯄꯣꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯉꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯎꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯊꯝꯖꯈꯤꯁꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤꯅ, ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯣꯏꯗ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯜꯂꯞ ꯐꯜꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯁꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤ, ꯆꯪꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯅꯁꯦ, ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯆꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂꯅꯦ? ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯀꯩ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯝꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯔꯛꯄꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯈꯤꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ? ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯪꯗꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯏꯄꯥ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯕꯨ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯠꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯕ? ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ, ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ꯫
Kayuni pari, nang hari basiba. Ipa bu gyan amuk tatahal. Pari mapagi wahayda sordo amuktang sang na hontoklaga laija lembiga mahaka karamna thengnakiba matau karamna laija lembibu mana mapa ningthaugi manai singdagi kankiba masi pumba loina tamlami. Mapa ningthaudo pari gi wasing ado munna taraba matungda asumna pari da yenglaga haire. Ipa gyan tare. Ado ipa nangoda wa ama haige. Masida nangna yaningdabasu yagadabani. Nangi marub laija lembido ipa da sino. Ipa na mabu matam kuina dagi thiraklibani. Masida nangna yadrabani. Ipa na tawrakpa thabakta nangna warauba yaro. Ipa gidi haikribasini. Pari mapa da ngangna yenglai aduga mapa ningthauna hairiba wa adu yaningde haibagi mawongda mangaktu tapna hairei. Aduga sumna hairei. Ipa ningthau ai madu yaba ngamloi. Nachabu waraubigano. Ipa gi mayokta lepi haiduna. Mapa ningthaudo pari gi wahai aduda yamna sauninglaklami adubu mahakna asaubado phatharaga asumna amu hairei. Pari nang ipa gi mayokta lepke khangano. Mabu ipa da sino. Ipa na phajana hairingai asida. Pari handaksu mapa ningthauna adumna hairiba wa adu mahak adumak yadri. Mapa ningthaudo mahakna hanjinna hairabaso machanupa pari na yaraktrabada mahak sauna asumna pari da yengduna hairei. Phare nangna ipa gi mayokta leirabanina. Mapa ningthau adu wase hairaga magi manak nakna leiramba manai singda amu onsilaklaga asumna hairei. Nakhoi kanale pari si phajalo aduga turel adugi nakanda leiba aikhoina semba aronba surung aduda makong mukut ase punsilaga thamu. Mapa ningthaugi wahai sing adu tabada pari mapa ba aduki matik waraukre. Manai sing adushu mapa ningthauda tingak mapa da mu yeng pari da mu yeng tawduna leiri. Aduga asumna so tumina makhoi masen ngangnari. Makhoi sing adugi maraktagi amana asumna hairei. Kaino aikhoi ningthau sing ngawri. Machanupa amakakse phajilo harisibo makuk chajalo. Hai tamna nganguni takiba tare. Soidana sinarani. Makuk chakling isidaba. Aina hise chumdro. Ningthau sai makuk chai. Laingdaba yaroi. Ahenba pamba henba kini. Adu kaino akoina hojik tawdoisibo. Rajkumar pari phaba tarabra. Aduni aina khalisu chamani hangkano. Makoi sing aduna adumna leiba do uraga ningthaudo amuka hanna sauna hairei. Nakhoi da natro. Aina hojik haikibado kaidauri. Manai sing adu mapa ningthauna amuka hanna sauna hairakpa aduda khangpre khangna sumna khomlai. Hoi ningthau. Phajalage. Hai laune noiba. Iningthauna haisi tawsi laune. Kaino tingak naya da tinjangbu phabu kawbu makai yengduna leiriduba. Asumna ningthau aduna haibagi matung inna pharibu phajanduna turel adugi mapanda leiba makhoina lonna semduna thamba surung adugi manungda putuna thanamle. Somdana laija lembiri gari sukhangdabanina pari makhoi anigi hek unafam adomda laklaga paribu ngaiduna leiri harauna. Adubu tanja asida parigi mapa ningthaugi sagolanmi khara laklaga laija lembigi mamangda phatlauna lepsilai. Laija lembi tawrakliba aduda yamna ngakpa phawrami adubu mahak karisu chingnaba tawda asumna hanglai. Nakhoi kanano. Lanmi sing adushu laija lembigi phajabadu ubada pungaw ngawkhre. Adubu madu sing adu tapna phajinkhraga asumna hairei. Aikhoi ase parigi mapa ningthau aduna tharakpani. Kari haiba. Lanmi sing adugi wa tabada laija lembi manak nakna leiramba magi matangamu ngasang makhoi sing adu tapna kari hairakpano haiduna changsilai. Lanmi singdo adumak asumna makha tarai. Aikhoi gi Rajkumar parido mafam khangdana mangkribase nangna manghanbani. Asumna hairei. Aduga karigumba numit humnigi manungda nangna Rajkumar paribo aikhoi gi khutta tekta khaidana sinadrabadi nangi parase aikhoi da pigadabani hairei. Aikhoi na laklibase masigini. Aikhoi gi Rajkumar paribo nangna lawnung tawduna phajinduna thamba natra. Laija lembi hairakliba wasing adu karino haina khali adubu mahak taha asumna khumlai. Aidi paribu phajinde. Aina karigi mabu phajingani. Madi aige asengma marupni. Ai mabu phajanduna thamde. Aduga aina nongmada magi mafamda lawnum tawkiba leite. Nakhoina hairibado aranbani achumba nate.
ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ, ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯡꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯥꯔꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯋꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯍꯜꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯪ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯇꯥ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯉꯥꯃꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯃꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯃꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯞꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯆꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯍꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦ,
ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯦ ꯐꯖꯤꯜꯂꯨ ꯈꯪꯂꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ